Kuliyaa be meŋ teema, aniŋ a baŋ fewu. Assalamu alaikum, m baadiŋ lamoyilaalu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla n na Gambia Bitiloo kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali ye naŋ London, Angleterre bankoo kaŋ, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, m Falli Fadera. Lamoyilaa be daa wo daa duniyaa kono, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa ali bisimilla n na Gambia Bitiloo kibaaroolu to, meŋ ka bo naŋ ali ye naŋ jaŋ London jaŋ. Atolu meŋ be n jiibee kaŋ Facebook Live ɲiŋ tembeŋ na, aniŋ atolu meŋ be n moyi kaŋ radio to Vibes FM Gambia bankoo kaŋ, ŋa ali bee bisimilla. Kontondiroo koolaa silaŋ n si naa jiibee ke kunto kibaaroolu la, ŋa mennu soto jaŋ. Ɲaato domandiŋ, m baadiŋolu, ali be a moyi la ko Amerika mansakundaa, i ko wolu le ye visa toŋo bondi Gambia mansakundaa dookuulaalu kaŋ. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Amerika mansakundaa waati sotota nuŋ komanto, i ye Gambia mansakundaa dookuulaalu toŋ ne, i la dimbaayaa moolu aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata i la. Bari feŋ wo feŋ be dendiŋ wo visa toŋo kuwo la, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye ɲaato domandiŋ, a kuwo ɲiŋ faŋo datita ɲaameŋ, aniŋ meŋ be toŋo ɲiŋ kunnatoo la, m be wolu bee jiibee la, m be a fanundi la. M be ali kalamutandi la kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko seedoo doo ye a saata, NIA Director General kotoo niŋ ɲaatonka kotoolu la kiitiyo kono meŋ be ke kaŋ High Court Banjul saatewo kono. Seedoo doo diyaamuta ka a yitandi jee ko ate le faŋo ye soloo sandendi moo luulu koteŋ ne dantaŋ Banjul International Airport, April karoo tili 14 suutoo la, luŋo meŋ na i ye i muta Westfield, waatoo meŋ na i fintita i ye balambaa yitandoo ke. M be jiibeloo ke la kumakaŋolu la mennu ye a loŋ ko wo seedoo ye wolu le saata kiiti buŋo kono aniŋ kuma koteŋolu. M be ali kalamutandi la kibaaroo doo fanaŋ na meŋ be dendiŋ grade 12 studentoo doo la, i ko i ye meŋ faa Jarra saatewo kono. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ko driver ɲiŋ ye a takili a borita. Ate ɲiŋ dindiŋo la kuwo, aniŋ a la kuwo be laariŋ ɲaameŋ, accident ɲiŋ kuwo keta ɲaameŋ, wolu bee be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la ali ye. M be jiibeloo fanaŋ ke la kibaaroolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ Gambia diŋolu la, mennu sonta, mennu ye i faŋ seyi ka seyi ka muru Gambia bankoo kaŋ, a keta moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ duuma siloo taa, aniŋ teerita ate ɲiŋ Libe bankoo kaŋ. M be jiibeloo ke la kumakaŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu le bota fondinkewo doolu bulu, mennu ye a loŋ ko kuluntilaa labaŋo ye wolu le jindi Banjul International Airport. M be ali kalamutandi la kumakaŋolu la Germany fanaŋ na president meŋ saata, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye tili fula taamoo ke Gambia bankoo kaŋ, ate duŋ ye a hamoo yitandi puru ka Gambia mansakundaa maakoyi kuraŋo la karoo la. M be jiibeloo fanaŋ ke la bankoo dipitee buŋo la. N na sila kaŋ kacaa duŋ de, m be jiibeloo ke la meŋ na, wo le mu kumoolu ti mennu ye a loŋ ko wolu le be saata kaŋ internetoo to, meŋ be dendiŋ OJ Jallow niŋ a la permanent secretary teemoo la, meŋ mu Ousman Jammeh ti. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a taa nuŋ dookuwo la, bari OJ Jallow ko ate naata dookuwo ke noo la. Ate ɲiŋ OJ Jallow ye kumakaŋolu mennu saata, aniŋ kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko moolu fanaŋ be a saata kaŋ internetoo to, meŋ be dendiŋ OJ Jallow la kuwo la, wolu be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko m be a jiibee la, m be a fanundi la, kaatu doolu be jee, i ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na OJ sawoo ye loo ɲiŋ kuwo to, kaatu i ko ate ke la mankutu bete ti. M baadiŋolu, n niŋ ali lafita ŋa fandiri ke ɲoŋ kibaaroolu la, aniŋ ka ali kalamutandi kibaari koteŋolu la, ali si i lamoyi domandiŋ, ali niŋ ali baadimmaa loŋ, m Falli Fadera. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla n na Gambia Bitiloo kibaaroolu to, kotenke meŋ ka bo naŋ ali ye naŋ London, Angleterre bankoo kaŋ, ali niŋ ali baadimmaa loŋ Falli Fadera. N na manaŋ bula n na Gambia Bitiloo kibaaroo kono doroŋ, n si montoroo miniti dantaŋ kaŋ kotooma n na keebaa kendoo jayi ka tentu meŋ mu Pa Modou Bojang ti, meŋ ye a loŋ ko ate le be, meŋ be keriŋ Gambia Bitiloo kibaaroo kooma. Gambiyankoolu, meŋ be keriŋ programoo kooma, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luntaŋ ti. Moo jamaa lelu ye a loŋ, sako moolu mennu ye a loŋ ko i ka bula politikoo kuwo nooma Gambia bankoo kaŋ. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye tiisaatoo kiŋ n ɲe naŋ, meŋ be keriŋ tiisaatoo bii wo le be n na. Wo daliiloo kamma la n kotoomaa ŋa ale be n jiibee kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ na. N be a fo la i ye ko a baraka baake. I ye buuɲaa niŋ horoma meŋ ke n na, Alamaa Ala ye i buuɲaa, Alamaa Ala ye i horoma. A baraka baake, n kontaanita n seewoota tiisaatoo ɲiŋ na baake. Moo kende lem, you know, nte be jaŋ, n be Angleterre jaŋ, n be ɲiŋ kibaaroo ke kaŋ, a faŋo le ye a la telefonoo sika. Siiɲaa foloo meŋ na a diyaamuta, a ye telefonoo taa, a ye n call ka n kontoŋ ka a yitandi n na ko n bee be dookuu kiliŋo le, n bee be kuu kiliŋo le kono. Wo faŋ ma jiyo, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ye n jusulaa baake, a kontaanoo niŋ a seewoota n kaŋ, a baraka baake n kotoomaa, n kontaanita n seewoota, a felenta a ye safeeroo ke duuma. Pa Mudu, a baraka baake. Niŋ kibaaroo bota la n be i call la le, ŋa diyaamu ɲaato domandiŋ. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, silaŋ n si naa bula n na Gambia bii tiloo kibaari foloo kono. N be wo foloo la niŋ meŋ na, wo le mu kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Gambia la ambassador kutoo la ka taa Turkey bankoo kaŋ, i ka a fo meŋ ko His Excellency Kemeseng SM Jammeh. I ko ate le niŋ Turkey la president Recep Tayyip Erdogan ye beŋo soto. A beŋo ɲiŋ sotota Turkey president la koridaa baa to, a la kundaa baa to meŋ felentiŋ Ankara, Turkey bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko ambassador Kemeseng Jammeh, i ko ate duŋ ye a la kontondi, ate duŋ ye leetaroo le futandi President Recep Tayyip Erdogan ma, ka a yitandi a la ko silaŋ de, ate le be tara la siriŋ Gambia mansakundaa niŋ Gambia diŋolu tooyaa la Turkey bankoo kaŋ. I ye a yitandi jee ko beŋo ɲiŋ, i ko beŋo ɲiŋ kono, i ko ate ɲiŋ ambassador niŋ president ɲiŋ, i ko i kacaata kuu jamaa le mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ baadiyaa la Gambia niŋ Turkey teema. I ye a yitandi jee ko ambassador Kemeseng Jammeh, ate duŋ ye kontondiroo futandi President Erdogan ma ka bo President Barrow bulu, a la mansakundaa niŋ bankoo diŋolu. I ko ate ɲiŋ ambassador fanaŋ duŋ ye a yitandi ko de Gambia mansakundaa niŋ Gambia diŋolu ye buuɲaa ke aniŋ ye kummaandiri ke baadiyaa la le meŋ be i niŋ Turkey teema. I ye a yitandi jee ko Gambia la ambassador fanaŋ ye a yitandi Turkey president la ko, Gambia duŋ fanaŋ duŋ de, i be katoo ke la le ka a je ko de baadiyaa juloo meŋ be ɲiŋ banku fula teema, a ye kontiŋ. I ye a yitandi jee ko Gambia niŋ Turkey, bankulu le mennu ye a loŋ ko i ka ɲoo deemaa karaŋo la karoo la, julaa niŋ safaaroo la karoo la, senoo la karoo la, ɲeedeemoo karoo la, tankoo bundaa, aniŋ tubaaboolu la diŋo niŋ fintoo bundaa. Ate ɲiŋ ambassador Kemeseng Jammeh ko, a be a kataroŋo bee ke la le ka a je ko de, wo semboo se wara, a se sembentuyandi, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. I ye a yitandi jee ko Kemeseng Jammeh fanaŋ ye a yitandi President Erdogan la ko de, a be ke la Gambia mansakundaa ye kontaanoo niŋ seewoo ti aniŋ bankoo diŋolu, niŋ a ye a tara President Erdogan si a barakoo laa noo, niŋ a ye a tara President Erdogan se maakoyi ke noo ka a je ko de Turkish Airlines la kuluntiilaalu ka ali jii Banjul International Airport ka futa Gambia ma. Turkish Airlines company lem, kuluntiilaa company lem meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee le be i darajata. Ambassador ye a yitandi jee ko niŋ a ye a tara i la kuluntiilaalu be futa noo la ka tii ka jii Gambia, a ko a be ke la kontaanoo niŋ seewoo ti, a be a tinna la le faŋ fo julaa niŋ safaaroo semboo be wara la ɲiŋ banku fula ninnu teema, a be taa niŋ naa fanaŋ semboo warandi la ɲiŋ bankoo ninnu teema. I ye a yitandi jee ko President Erdogan, i ko ate duŋ fanaŋ ye a la kontaanoo niŋ seewoo yitandi, a yitandi jee ko Gambia bankoo mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko Turkey ye i buuɲaa le, Turkey ye i kummaandi le, baadiyaa meŋ be i niŋ Gambia teema, anduŋ a ko ate fanaŋ be a kataroŋo bee ke la ka a je ko de, ate ɲiŋ Gambia mansakundaa niŋ bankoo diŋolu lafita meŋ na wolu se timma, a be tenteŋ na le ka Gambia faasaa banku dookuwo to, bari a be kata ke la le fanaŋ ka a je ko de Turkish Airlines la kuluntiilaalu ka ali jii Banjul International Airport. I ko ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu, wolu le saatata ate wo beŋo to meŋ sotota Ambassador Kemeseng Jammeh niŋ Turkey la president, President Tayyip Recep Erdogan teema. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jaŋ, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ hani bii kuluntiilaa kuwo le la doroŋ. I ko i ka a fo dookuu bundaa meŋ ko Africada Airways, a keta kuluntiilaa company ti meŋ ye a loŋ ko i ko Gambiyanoo le taa mu, anduŋ a registerta Gambia le, bari kuluntiilaa le meŋ ye a loŋ ko a be tara la ka tii Africa le kono. I ko wolu le duŋ ye dookuwo dati. I ko kibaaroo le ye a yitandi jee ko company ɲiŋ duŋ de, i ko i ye i la daayele beŋo ke nuŋ ɲiŋ juma tambilaa le la. Beŋo to, beŋo meŋ sotota Banjul International Airport. Dameŋ ti ye a loŋ ko company ɲiŋ ye a yitandi ko meŋ taata kaaɲaŋ fo kuluntiilaa sabalu, i ko wolu lelu bee tolu bulu foloo, i be dookuwo dati la wolu le la, anduŋ ɲiŋ kuluntiilaalu bee keta ɲiŋ banna kuluntiilaalu ti, i ka a fo mennu ye ko VIP aircraft. I ye a yitandi jee ko company ɲiŋ na chairmano, i ko a too mu Prince Ibrahim Sanyang ne ti. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko a ko ɲiŋ VIP aircraft wolu, ɲiŋ banna kuluntiilaalu, a ko private jetolu le mu. A maŋ ke passenger feŋ ti. A maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko jamaa moo bee le se i munafaa noo a la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko VIP kuluntiilaalu le mennu ye a loŋ ko i ye kerekereboo mennu ye, wolu le mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, a ko i ye kerekere boo mennu ye, wolu le mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, bannaalu le mu ti, moolu mennu ye a loŋ ko, kalla ka duniyaa yaayi ka i fansunkoolu taama kara la, ka ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ate duŋ ye meŋ yitandi, wo le mu ko a ko itolu la ɲiŋ kuluntiilaa company, a ko kuluntiilaa company le meŋ ye a loŋ ko i ye sartoolu bee timmandi le, duniyaa la karoo la, meŋ niŋ naata lansinoo karoo la, aniŋ kayitoo karoo la. A ye a yitandi jee ko i la ɲiŋ kuluntiilaa la ko i ye lansinoo fanaŋ soto le puru ka duŋ European Union kono, Amerika bankoo aniŋ dulaa koteŋolu. A ko ɲiŋ kuluntiilaa siifaalu mennu be itolu bulu teŋ, a ko president jamaa be jee ka i munafaŋ wolu le la, aniŋ VIP koteŋolu mennu be duniyaa kono. A ye a yitandi jee ko kabiriŋ Qatar la banku ɲaatonkoo, Malaysia la mansakewo, Spain la mansakundaa ɲaatonkoolu, Italy, France, Germany, a ko ɲinnu beelu la banku ɲaatonkoolu aniŋ kunu kummaalu, a ko jamaalu be jee, i ka i munafaŋ wo ɲoŋ kuluntiilaa siifaalu le la, ka i la haajoolu taama duniyaa kono. A ye a yitandi jee ko daliiloo kamma la a fanaŋ be kiloo ke la alifaalu la mennu filenti Gambia, puru i si faasaa ke Gambia diŋolu la, sako itolu la ɲiŋ kuluntiilaa company ɲiŋ karoo la. A ye a yitandi jee ko niŋ a ye a tara president be lafi la ka yaayi, waraŋ mansakundaa alifaalu fanaŋ be lafi la ka tii ka taa duniyaa dulaa koteŋ to, i namanaŋ banku koteŋ to kuluntiilaa taa, i si ɲiŋ kuluntiilaa company ɲiŋ deemaa, kaatu a ko Gambia taa le mu, Gambianoolu le be a kooma, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Anduŋ a ko ate mee la faŋo, i be ɲiŋ pasaasi kuluntiilaa baalu samba la naŋ, mennu ye a loŋ ko i be kalla ka Gambia diŋolu tindi waraŋ ka tii banku niŋ banku teema Afrika kono, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu, ate ye wolu le saata wo beŋo to. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibee ke kumakaŋolu la mennu ye a loŋ ko wolu le saatata ate ɲiŋ Janneh Commission. Janneh Commission keta dookuu bundaa ti meŋ ye a loŋ ko President Barrow la mansakundaa le ye a sindi Gambia bankoo kaŋ, puru i ye kodo duŋ ɲaa niŋ a finti ɲaa kisikisi ka a daŋo bondi President kotoo Jammeh bulu, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata a la. I ko Guaranty Trust Bank la Managing Director, i ka a fo meŋ ko Bolaji, Mister Bolaji, i ko ate le tententa a la saataroo la. A la saataroo kono ɲiŋ Janneh Commission ɲiŋ tili 10 kono, i ko ate ɲiŋ Bolaji diyaamuta Jammeh Foundation for Peace la accountolu la mennu be yeleriŋ, President's Empowerment for Girls Education Project fanaŋ na accountolu, aniŋ account koteŋolu mennu be ko Kanilai Family Farms. Kodoolu mennu dunta wolu kono, kodoolu mennu fintita jee, dunta jee ɲaameŋ, aniŋ fintita jee ɲaameŋ na, i ko ate ɲiŋ Bolaji ye a bee jabakese woto, ate ɲiŋ Janneh Commission ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ Mister Bolaji fanaŋ a la saataroo kono, a diyaamuta President kotoo Jammeh la karifaa joo la, a ye a yitandi jee ko karoo wo kari, a ko President kotoo Jammeh ka joo meŋ na, a ko wo taata kaɲi na fo dalasi 100,000, dalasi 70,000. Niŋ i ye wo bee kafu ɲoo ma saŋo kono, dalasi miliyoŋ 2. Wo le ka duŋ President kotoo Jammeh bulu, ka ke a la karifaa joo ti, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. I ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ dookuu bundaalu, ɲiŋ accountolu, kodoolu mennu dunta jee, kodi foloolu mennu dunta jee, aniŋ kodi labaŋolu mennu be jee, kodoolu mennu tuta jee ɲiŋ tembeŋ na, i ko ate ɲiŋ Mister Bolaji dinkata wolu bee le kono, ka a bee keeɲaa saata, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibee ke kibaaroo doo la ŋa meŋ soto jaŋ, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko wo duŋ be dendiŋ Germany la president la taa le la Gambia bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko President Frank-Walter Steinmeier. Ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu Federal Republic of Germany la president ti, ate le ye laahidoo ke ko a la mansakundaa be loo la Gambia bankoo fee ka i maakoyi kuraŋo la karoo la. I ko ate ɲiŋ President Steinmeier, ate ye ɲiŋ kumakaŋ siifaalu saata, kacaa to meŋ sotota a niŋ kibaari talaa niŋ kibaari janjanaalu teema, aniŋ President Barrow la kacaa koolaa, aniŋ wo duŋ na kacaa, i ko a sotota nuŋ konoto le, baadiŋ buŋ, dementu ye a loŋ ko kibaari talaa niŋ kibaari janjanaalu maŋ maabee jee. I ye a yitandi jee ko biriŋ i wo beŋo bota a la le mu, ate fintita ka diyaamu kibaari talaa niŋ kibaari janjanaalu ye, ka a yitandi ko de, ate niŋ President Barrow kacaata kuu jamaa le la meŋ be dendiŋ ka Gambia faasaa banku dookuwo to. A ye a yitandi jee ko de, a ko a daa be tara la bundaalu kono, itolu pareeta ka mansakundaa maakoyi karoo meŋ na, ka a je ko de, yiriwaa niŋ ɲaatotaa si forcé, a si sembentuyaa Gambia, a ko wo le mu kuraŋo ti, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko kaatu niŋ kuraŋ bundaa ɲiŋ maŋ réglé, niŋ a maŋ dedaa, a ko a be koleyaa la le, puru juloolu niŋ safaaridaalu fanaŋ ye naa, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Bari a ko fanaŋ i be Gambia maakoyi la le, ka a je ko de julayaa niŋ safaaroo fanaŋ semboo se wara Germany niŋ Gambia bankoo teema, i be maakoyiroo fanaŋ ke la le, ka a je ko de Germany juloolu aniŋ safaaridaalu fanaŋ ɲaa si tiliŋ Gambia la, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko biriŋ ate taata Banjul lopitaani baa to, RVTH, Edward Francis Small Teaching Hospital, bankoo la lopitaani baa to, a ko biriŋ ate taata wo to le mu kumpaboo la, a ko ate bankoo la kuraŋ problemoo kalamuta. A ko biriŋ a taata jee, a ye a je ko de kuraŋ kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be jaaralaalu batandi kaŋ ne, a be dookuwo koleyandi kaŋ moolu ye ne mennu be dookuwo ke wo lopitaanoo to. A ko a ye meŋ je jee, a maŋ a ɲaabo, a ye meŋ je jee, a ye a niyo kuyaa le, a ko daliiloo kaŋ ne mu, ate duŋ fanaŋ naata a yitandi ko i be paree la le puru ka ate ɲiŋ Gambia mansakundaa maakoyi kuraŋo la karoo la, kaatu duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ye a yitandi jee ko a ko ɲiŋ ɲaamoo kono a tariyaata ɲaameŋ na, a ko i be emergency plan londi la, puru ka a je ko de masiŋolu ɲiŋ i ye i dadaa. German engineer, moo bee le German engineer loŋ, mennu ye a loŋ ko itolu le ye Mercedes Benz dadaa. I be wolu le kii la Gambia puru i ye taa i ye feere ke ate ɲiŋ NAWEC la generator masiŋolu la kuwo la, a tarata ɲaameŋ. A ko niŋ wo fanaŋ bota a la, i bi naa feeroo soto la meŋ be ke la jamfajaŋ feeroo ti, feeroolu puru ka a je ko de i ye generator kutoolu ɲini, generatorolu mennu ye a loŋ ko NAWEC si i munafaŋ noo wolu la, ka a je ko de Gambia la kuraŋo bataa si ke taarikoo ti. I ye a yitandi jee ko President Adama Barrow fanaŋ diyaamuta jee. Ate ye a yitandi jee ko a ko ɲiŋ president la naa Gambia, a ko namanaaji kuu le mu, a ko kaatu ɲiŋ ne mu siiɲaa fuloo ti, German banku ɲaatonkoo ye naa Gambia. Ate duŋ ye a yitandi jee ko duŋ ye meŋ taamanseeri, wo le mu baadiŋyaa juloo la cokoo ti, aniŋ baadiŋyaa fanaŋ na semboo Gambia niŋ Germany teema. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ president faŋo la taa koolaa, i ko Germany fanaŋ ye tomboŋ ke ambassador la le Gambia bankoo kaŋ. Silaŋ Germany fanaŋ ye a faŋ ambassador soto le meŋ be siiriŋ tooyaa la Gambia bankoo kaŋ. A be nuŋ wo le ɲaama nuŋ koomanto, bari biriŋ kuwolu maŋ tembe i niŋ president kotoo Jammeh la mansakundaa teema, i ye i la ambassador murundi Germany. Anduŋ biriŋ wo keta nuŋ EU le be nuŋ Germany tooyaa la Gambia, bari silaŋ Germany ye i fansuŋ ambassador soto le, meŋ ye a loŋ ko wolu be tara la i la kuwo la Gambia bankoo kaŋ. Wo bee duŋ ye meŋ yitandi, wo le mu ko de Germany be pareeriŋ ne puru ka baadiŋyaa juloo kontindi niŋ Gambia teema, anduŋ i be pareeriŋ ne fanaŋ puru ka Gambia mansakundaa niŋ bankoo diŋolu maakoyi banku dookuwo la karoo la. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jaŋ, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Gambia diŋolu le la, i ye mennu maakoyi ka i bondi Libya, i ye i murundi Gambia. I ye a yitandi jee ko i kontotaata kaŋ fo moo 164. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ December karoo tili 13 le mu, i ko wolu la kuluntiilaa jiita Banjul International Airport. I ye a yitandi jee ko i ye ɲinnu bondi Libya kabiriŋ tumoo meŋ na, tajirinteyaa niŋ tilimbaliyaa, bataa niŋ koleyaa, joŋyaa niŋ hadamadiŋ waafoo kibaaroo fintita ka bo Libya. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le la kuluŋo jiita teŋ, i ko moo wo moo dalasi 3000, dalasi 500, dalasi 55, i ko i ye a laa i bulu. I ko i ye wo ke paasoo ti ka muru i la suwolu kono aniŋ i la dulaalu to. Ate ɲiŋ Foroyaa newspaper le ye ɲiŋ kibaaroo banke, itolu faŋo la kibaari taalaa ko, a kodoo ɲiŋ talaata a ɲaa la le, anduŋ a si a dankeneyaa noo le. I ye a yitandi jee ko de, i ko ɲiŋ moolu duŋ de, Gambia Immigration Department alifaalu aniŋ National Youth Council ka taa fo Red Cross, i ko wolu le taata ɲinnu benduŋ Banjul International Airport, i ye i dandaŋ fo Friendship Hostel meŋ felentiŋ Independence Stadium to Bakau saatewo kono. I ko i ye wo arabaluŋo suutoo laa wo le to, soomandaa la i ye kodoo dii i la ko moo wo moo si feere ke i ye muru i la koridaa to, i la boodulaa, wo kibaaroo le ye a yitandi ɲaameŋ. Foroyaa newspaper diyaamuta Seeku Makasi ye, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a daa be ɲiŋ kuluŋ labaŋo le kono meŋ jiita Banjul ka bo naŋ Libya. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko i kontaanita, i seewoota baake, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na ka muru naŋ Gambia. A ko ate be nuŋ Libya, a maŋ tara a faŋ bulu. A ko a be sorondiŋ nuŋ bunjawoo le kono, a ko meŋ siyaata kari 6 ti, a ko a ye wo ke wo to le. A ko a niŋ a la dimbaayaa moolu buka diyaamu noo, anduŋ a niŋ a teeroolu fanaŋ buka diyaamu noo. A ko i maŋ a loŋ faŋo a la kuwo be laariŋ buloo meŋ to. A ko kuwolu be koleyaariŋ baake Libya le. A ko kaatuŋ Ala la luŋolu, a ko siiɲaa kiliŋ dammaa le mu ka domoroo ke, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Anduŋ a ko moo jamaa lelu be jee mennu ye a loŋ ko i ye wolu la tambitoo lipa le, i ye tajirinteyaa ke i la, a ko ate faŋo le ye wolu doolu faŋo je a ɲaa kesoo la, a faŋo le ye wolu doolu seedeyaa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate ɲiŋ moo kiliŋo meŋ mu Makasi kiliŋo ti, a la saataroo kono, a ko moo maŋ a forcé ka a murundi. A ko ate faŋo le wulita a faŋ ye, a muruta naŋ, ko ate duŋ ye a yitandi. A ko kaatu a karitoo bee ke la puru ka futa Europe ma, duuma siloo la, a ko a maŋ taa noo. A ko a be bataa niŋ koleyaa meŋ kono, a niŋ a fuwota a la naafuloo niŋ a la kodoo meŋ na. A ko a ye a je ko de, silaŋ duŋ de niŋ a tara taaɲaatoo te ke noo la, a mbataa ye seyi kooma, a mbataa ye muru suu, a ye siloo taa kuu, ko ate duŋ, a ko wo le ye a tinna ate muruta, biriŋ a ye a moyi ko kuluntiilaa be looriŋ ne, meŋ be moolu maakoyi kaŋ ka i murundi Gambia, a ko ate faŋo le ye a faŋ dii ɲinnu la ko a la fo ka muru naŋ Gambia le, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Mustapha Kassama, ate fanaŋ daa be ɲiŋ moolu kono mennu diyaamuta Foroyaa newspaper ye. Foroyaa la kibaari taalaa faŋo ko Mustapha faŋo niŋ meŋ ye a je faŋo, i si a loŋ ko moo le meŋ ye a loŋ ko a be bataariŋ baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko hani diyaamoo faŋo, i ka a maa bambandiŋo faŋo ke noo. Ate duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko, a ko ate duŋ bataa niŋ koleyaa ye wo dammaa le taki Libya. A ko a la naafuloo jamaa le fanaŋ kasaarata ɲiŋ siloo kaŋ. A ko meŋ siyaata dalasi 100,000 ti, a ko wo bee kasaarata a bulu ɲiŋ siloo kaŋ ne, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Anduŋ a ko kodindiŋo meŋ be a bulu nuŋ Libya, a ko bandiyo le ye a ɲapinkaŋ a bulu, ko ate duŋ ye a yitandi. A ko meŋ siyaata kari 8 ti, a ko a ye wo ke bunjawoo to le, anduŋ a ko a niŋ a la moolu buka ɲoo moyi, a telefon maŋ duŋ a niŋ wolu teema, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate duŋ ye a yitandi jee ko a ko itolu lelu faŋo ye i faŋ seyi, i ye a yitandi ɲiŋ UN moolu la ko itolu la fo ka seyi naŋ ne ka muru naŋ Gambia. Anduŋ a ko moo jamaa lelu fanaŋ be Gambia, ate teeroolu, a ye mennu tu jee, mennu ye a loŋ ko wolu bee fanaŋ lafita le ka muru. Lamin Jaja, ate le mu Independence Hostel manager ti, ate fanaŋ diyaamuta ka a yitandi jee ko a ko ɲinnu futata araba luŋo suutoo le la, anduŋ a ko i ye sabati dulaa dii i la, aniŋ fanaŋ i ye domoroo fanaŋ dii i la, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ɲiŋ niŋ kuma kotoŋolu wolu le saatata, anduŋ a ko ate mee la faŋo ɲiŋ moolu, i la dimbaa moolu bi naa kamba la, a to Independence Stadium to, meŋ felentiŋ Bakau saatewo kono. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo fanaŋ naŋ, a meŋ soto jaŋ meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ moo kiliŋolu le la, meŋ mu ɲiŋ moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu lelu bota Libya teŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu duŋ, i ye wolu lelu maakoyi ka i bondi ate ɲiŋ Libya. Kibaaroo le ye a yitandi jee ko i ka a fo kewo ma ko Fariman Mane, meŋ ye a loŋ ko ate mu juloo le ti, jula baa Gambia. Hoteloo be a bulu, i ka a fo hoteloo ma ko Sand Beach Hotel. Ate keta moo ti fanaŋ, i ka ate le taa mu kasu company doo fanaŋ ti Gambia bankoo kaŋ. I ko ate le duŋ fanaŋ be a la katudaŋo bee ke kaŋ ka a je ko de, a ye maakoyiri ke ɲiŋ fondinkewolu la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu bota naŋ Libya, ka i maakoyi ka i dundi kuu to, kuu meŋ ye a loŋ ko i si i faŋ nafaa noo, i ye i la dimbaa moolu nafaa aniŋ bankoo. Ate ɲiŋ Fariman ko, ate la kasu company ɲiŋ duŋ de, a ko itolu ka kasuwo le dookuu Gambia, niŋ i pareeta i ye naa i waafi bantala bankoolu ma. Ate duŋ ka kasuwo waafi Vietnam le aniŋ India. I ko ate ɲiŋ Fariman duŋ ne ko, aniŋ feere kutoo naata pour ka ɲiŋ fondinkewolu maakoyi mennu ye a loŋ ko i la siloo maŋ bo, i la tubaabuduu taa siloo maŋ bo. Moolu meŋ bota naŋ Libya, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko itolu niŋ i la faka kuwo ke ɲaameŋ, wo le mu ko ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le bota naŋ Libya teŋ, mennu lafita, a ko i be i karandi la le kasu dookuwo keeɲaa la, niŋ wo koolaa fanaŋ i ye kuyifoolu dii i la, aniŋ yiridiŋolu pour i ye i tutu. Niŋ i ye i tutu, i ye i dookuu, i ye feŋ wo feŋ soto jee, i niŋ i ye i buloo duŋ ɲoo kono, i ye a waafi, moo meŋ ye a la commissionoo soto jee, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Ate ko ate fanaŋ duŋ de ɲiŋ ne mu feeroo ti, ɲiŋ ne mu siloo ti. A fanaŋ lafita ka taama meŋ na pour ka maakoyi ke ate ɲiŋ fondinkewolu la, mennu ye a loŋ ko wolu lelu duŋ bota naŋ Libya. I ko ate duŋ ye ɲiŋ kumakaŋ siifaa saata Banjul International Airport le, kabiriŋ tumoo meŋ na kuluŋ labaŋo jiita, kuluŋo meŋ bota naŋ Italy teŋ. Ate duŋ ye a yitandi jee ko, a ko meŋ siyaata sanji 33 ti, a ko ate faŋo wo le ke tubaabuduu. A be nuŋ jee, a muruta naŋ Gambia sanji 5 koomanto, a naata, silaŋ a felentiŋ, a be julaa niŋ safaaroo bundaa to Gambia. A ko ate fanaŋ lafita le pour ka fondinkewolu fanaŋ teetee, ka i maakoyi ka a je ko de i ye duŋ kuu to, kuu meŋ ye a loŋ ko a si i nafaa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate la company too mu M&M Trading le ti, ate duŋ ye a yitandi jee ko, kibaaroo le ye a yitandi jee ko, ate ko a be lafiriŋ pour a niŋ moo koteŋolu si semboo kafu ɲoo ma, ka fondinkewolu maakoyi ɲiŋ karoolu la, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jaŋ, wo keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ accident ne la meŋ sotota Jarra Soma saatewo kono. Kibaaroo le ye a yitandi jee ko, i ko grade 12 karandiŋo doo le faata, kabiriŋ tumoo meŋ na i ye a taki. I ye a yitandi jee ko bus driver le ye karandiŋo ɲiŋ taki, a borita. I ko bus driver ɲiŋ biriŋ a ye dindiŋo ɲiŋ taki, a maŋ soŋ na loo la, ate borita wo le fee. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ accident sotota Jarra Soma le kono, Lower River Region. Kibaaroo le ye a yitandi jee ko, i ko dindiŋo ɲiŋ biriŋ motoo ɲiŋ faŋo ye ate taki, i ko ate faata wo loo dulaa kiliŋo le to. I ye a yitandi jee ko grade 12 student o le meŋ bi taa kaŋ Tahir Senior Secondary School. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, i ko ate too mu Jai Gassama le ti, sanji 17, i ko a ye wo le baluu. I ye a yitandi jee ko accident ɲiŋ sotota suutoo le faŋo, waatoo meŋ na dindiŋo ɲiŋ be bo kaŋ nuŋ karambuŋo to. I ko ate be jii kaŋ karambuŋo le to ka sii suwo kono. Bus driver ɲiŋ ye a taki, bari bus driver ɲiŋ maŋ soŋ na ka loo, a borita. I ye a yitandi jee ko Standard Newspaper ko i diyaamuta seedewolu mennu ye accident ɲiŋ faŋo kalamuta. I ko biriŋ bus driver ɲiŋ ye a taki, i ko a ye dindiŋo wutu ka loo kati. I ye a yitandi jee ko dindiŋo ɲiŋ fanaŋ, i ko a ye a je yeloo ka bo a konoo bala, a konoo to. I ye a yitandi jee ko i naata a ɲaamootoo samba lopitaanoo le to, bari janniŋ i be futa la wo to, i ko dindiŋo faŋo faata. I ye a fo i ko dindiŋo ɲiŋ faŋo faata loo dulaa kiliŋo le faŋo to. Ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. I ye a yitandi jee ko de dindiŋo ɲiŋ, i ko ate mu Jarra Tooɲaata Bankoo le ti. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ tili tambilaŋ kono le mu i ye a la baadewo ke, Alamaa neemoo niŋ kafaroo ke la dindiŋo ɲiŋ ye. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo fanaŋ na, ŋa meŋ soto jaŋ, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bankoo dipitee buŋo le la. Demente ye a loŋ ko i ko ɲiŋ suuta tambilaa, i ko dipiteolu kacaata sarata fula la, minister ye meŋ landi i ɲaa tiliŋo la dipitee buŋo kono. I ko minister meŋ be maraliŋ tiliŋo kuwo la, meŋ mu justice ti, i ko ate le ye kayiti fula landi dipiteolu koto pour i si a kuwo kacaa. Wolu keta kayitoolu ti mennu ye a loŋ ko mansakundaa la feere le be jee pour ka dookuu bundaa fula le londi, mennu mu Human Rights Commission ti aniŋ Truth, Reconciliation, Reparation Commission. I ye a yitandi jee ko ɲinnu keta dookuu bundaalu ti mennu ye a loŋ ko President Adama Barrow la mansakundaa le lafita ka i londi Gambia bankoo kaŋ, pour ka bankoo diŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo sembentuyandi, bari fanaŋ puru ka a je ko de tooɲaa niŋ tiliŋo se loo, yanfoo se ke, tooɲaa niŋ tiliŋo fanaŋ se loo, yanfoo fanaŋ se ke, aniŋ fanaŋ kontibooroo se ke tajirintaa niŋ tilimbaliyaa la, mennu ye a loŋ ko wolu le laata Gambia diŋolu kaŋ, president kotoo Jammeh la sanji 22 maraloo kono Gambia bankoo kaŋ. I ko Justice Abubacarr Tambadou, biriŋ a be ɲiŋ kayitoolu landi kaŋ nuŋ dipitewolu koto puru i ye a kuwo kacaa, ate duŋ diyaamuta ate ɲiŋ dookuu bundaalu la kummaa la. A dati meŋ foloo la, wo le mu National Human Rights Commission ti. A ko dookuu bundaa le meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. A ko kaatu ɲiŋ ne be ke la dookuu bundaa ti meŋ be tara la ka kanta ke hadamadiŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo kuwo la Gambia bankoo kaŋ. A be ke la dookuu bundaa le ti meŋ be loo la ka a je ko de Gambia mansakundaa duŋ de, i ye bankoo diŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo dii i la, i ye hakkoo niŋ ɲantoo kuwo faasaa Gambia bankoo kaŋ ka a sembentuyandi, kaatu diyaa ye a yitandi ɲaameŋ na. A ko Gambia daa be kafu jamaalu lelu kono duniyaa la karoo la, kafoolu mennu ka hadamadiŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo faasaa. A ko Gambia sonta luwaa jamaalu lelu fanaŋ na duniyaa la karoo la, mennu be dendiŋ hadamadiŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo kuwo la. A ko hani bankoo la constitutiono faŋo, a ko luwaa jamaalu lelu fanaŋ be jee mennu ye a loŋ ko i ye bankoo diŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo dii i la, i ye hakkoo niŋ ɲantoo kuwo fanaŋ sembentuyandi. Wo daliiloo kamma la, a ko ɲiŋ Human Rights Commission la dookuwo be ke la meŋ ti, wo le mu ka a je ko de mansakundaa dookuu bundaalu aniŋ mansakundaa dookuulaalu se hadamadiŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo dii i la, i ye hadamadiŋolu la hakkoo niŋ ɲantoo kuwo faasaa karoo bee la waati wo waati Gambia bankoo kaŋ. Maanaam, a dookuu bundaa ɲiŋ be ke la le ko kanta, i be tara la ka human rights kuwo le kanta Gambia bankoo kaŋ. Ɲiŋ Truth and Reconciliation wo niŋ Repatriation Commission doo ɲiŋ, wo be ke la dookuu bundaa le ti, meŋ be ke la ko ɲiŋ Janneh Commission. Wolu be tara la siiriŋ Gambia le, puru ka tooɲaa daŋo bondi kuwolu la mennu ye a loŋ ko wolu le sotota president kotoo Jammeh la maraloo kono. Fo tajirintaa lem, fo tilimbaliyaa lem, fo lanna tambitoo kuwolu lem baŋ mennu ye a loŋ ko wolu le sotota mansakundaa kono aniŋ maraloo kono, wolu be wo le kuwo kisikisi la ka a daŋo bondi. I ye a yitandi jee ko dipitewolu ye wo le kuwo kacaa, biriŋ i ye a kuwo kacaa, i ye a je ko de, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i kummaata le, anduŋ i la loo Gambia, a be ke la bankoo diŋolu la nafaa le ti. Biriŋ dipitewolu ye a kuwo kacaa, i naata soŋ puru wo ɲoŋ dookuu bundaa siifaalu ye loo Gambia bankoo kaŋ. I ko, i ka a fo meŋ ko Sulayman Saho, Central Badibu la dipitewo, ate diyaamuta ka a yitandi jee ko a ko ɲiŋ mu kuu kummaariŋ baa le ti. A ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a be nafaa baa le samba la naŋ bankoo diŋolu ye, a ko kaatu a be a tinda la faŋ fo Gambia diŋolu be tara la foriyaa kono, i se ke moolu ti mennu ye a loŋ ko moo te i tuluŋ na la, moo te i nakari la, hakkoo niŋ ɲantoo karoo fanaŋ na. Tangoo la Deputy Executive Director, meŋ mu Madi Jobarteh ti, ate fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu politikoo kuu jamaa la Gambia bankoo kaŋ. Ate fanaŋ diyaamuta ka a yitandi jee ko ɲiŋ mu kuu bete le ti, a ko kuu ɲimmaa lem. Bari a ye a yitandi jee ko a ko ɲiŋ dookuu bundaalu la loo, a ko mu kuu kiliŋ ne ti. Bari a ko kuu koteŋ ne fanaŋ mu puru ka a je ko de ɲiŋ dookuu bundaalu se i la dookuwo ke noo fansotoo kono. Maanaam, i se tara i faŋ bulu i la dookuwo kono. A ko a be kummaa la le mansakundaa ye ɲiŋ dookuu bundaalu sembentuyaa, ɲiŋ commission fuloolu, ka a je ko de i se i la dookuwo ke, wo ye a tara moo maŋ daa duŋ jee, wo ye a tara i maŋ a ke fitiyo kono, i se a ke fansotoo kono daal, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, ate ɲiŋ commissionoo ɲiŋ duŋ de, i ko a be ɲaatonkoo soto, i ko meŋ bi taa kaɲa na fo moo naani, wolu le be tara la Truth and Reconciliation Commission ɲiŋ kono. I ye a yitandi jee ko i be executive director soto la, mennu ye a loŋ ko wolu le be tara la mara la a dookuu bundaa ɲiŋ taaɲaa la. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jaŋ, wo keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko wo duŋ be dendiŋ kumakaŋolu le la mennu saatata kiitiyo kono, meŋ ye a loŋ ko NIA la Director General Yankuba Badjie be a kono, aniŋ moo seyi kotennu mennu ye a loŋ ko bee mu nuŋ ɲaatonkoolu le ti NIA la kundaa baa to. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲinnu luŋ, i la kiitiyo be ke kaŋ High Court le Banjul saatewo kono, i ye kaŋo meŋ laa itolu la wo le mu ko, i ye Solo Sandeng lanna tambitoo lipa fo a faata i bulu. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko i ka a fo meŋ ko Baba Danso, meŋ ye a loŋ ko NIA officer le mu, i ko ate le ye saataroo ke kuwolu la a ye meŋ loŋ. Ate la saataroo kono, a ko, ate kundiŋo, ate Baba Danso kundiŋo, a ko ate le ye Solo Sandeng bondi poliisoolu la kundaa, PIU la kundaa baa to Kanifing, ka a samba NIA la kundaa baa to Banjul saatewo kono. Anduŋ a ko ate ye Solo Sandeng dandaŋ wo suutoo la, meŋ na kaŋo kaŋ, wo le mu Seku Omar Jeng ti. Wo keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a daa be ɲiŋ moo konontoolu kono le, i be meŋ na kiitiyo ke kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ate ɲiŋ Baba Danso, a ye ɲiŋ saata kiitiyo meŋ to, i ko a be kiiti teela meŋ bulu, wo le mu Justice Kumba Sillah Kamara ti. I ye a yitandi jee ko wo kiitiyo duŋ be ke kaŋ High Court le Banjul saatewo kono. Ɲiŋ Baba Danso, i ko ate le keta bankoo la seede luulunjaŋo ti ɲiŋ kiitiyo kono. Ate la saataroo kono, a ko ate duŋ meeta dookuwo la baake NIA. A ko meŋ siyaata sanji 20 ti, a ko a ye bo ke dookuwo la jee le. A ko April karoo tili 14 la, a ko ate le mu nuŋ Officer Commanding the Political Unit, NIA. A ye a yitandi jee ko, a ko ate be nuŋ siloo kaŋ ne Kasseh, a ko a be bo kaŋ dookuwo le faŋo la, a be see kaŋ. A ko a be wo siloo le kaŋ Kasseh, a ko biriŋ a futata Westfield, a ye moolu tara siyaariŋ jee, a ye a moyi moolu be a fo kaŋ ko i ye kewo doo le muta, i ka a fo meŋ ko Solo Sandeng aniŋ moo koteŋolu. A ko biriŋ a ye ɲininkaaroo ke, wolu be mintoo le, a ko i naata a fo a ye ko paaraalu le naata i kamba, i ye i ɲuŋi le, i ye i samba PIU la kundabaa to Kanifing. A ko ate duŋ ye a la motoo tourner teŋ ne mu, a naata taa NIA, PIU la kundabaa to Kanifing, a ko ate niŋ tankoo bundaa moo koteŋolu aniŋ mennu be nuŋ siloo kaŋ. A ko biriŋ i futata PIU la office, headquarters, a ko ate taata, a ko biriŋ i futata jee, a ko ate taata PIU la commander la office. A ko ate futata ɲaameŋ doroŋ, a ko a maŋ mee Yankuba Badjie fanaŋ futata, meŋ mu nuŋ NIA la director ti. A ye a yitandi jee ko wo futata jee. A ko biriŋ wo keta le mu, a ko i naata kaŋo dii ate la, puru a se Solo Sandeng niŋ moo naani koteŋ bula pick-upoo kono, NIA pick-up fulalu, puru a ye i dandaŋ ate wo NIA la kundabaa to meŋ filentin Banjul. Anduŋ a ko i ka a fo meŋ ko Seku Omar Jeng, meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ NIA la Director of Operations ti, a ko wo le ye kaŋo dii ate la nuŋ, puru a se ɲinnu samba NIA la headquarters, niŋ ate futata jee, a se i sika, a ye i dii Deputy Director General la meŋ mu Louis Gomez ti. Wo fanaŋ be ɲiŋ moolu kono i be meŋ la kiitiyo ke kaŋ. Ate duŋ ye a yitandi jee ko a ko ate ye wo le ke, a fanaŋ ye wo le ke, a ko a ye i dandaŋ. Biriŋ a futata NIA la headquarters, a ko a ye James Mendy kewo doo le tara jee. A ko a ye ɲinnu sika ka i dii wo le la, biriŋ ate ye i sika ka i dii James la, a ko ate bulata motoo kono teŋ ne ma a muruta, a taata seyi a la suwo kono, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu ate ye wolu le saata, i ko biriŋ ate bota jee i ka a fo meŋ ko Sergeant Seydou Jallow, i ko bankoo ye ate fanaŋ kumandi, ate keta seede wooronjaŋo ti, ate ko ate mu PIU officer le ti. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ate la saataroo kono, a ko April karoo tili 14 la, a ko i ye ate tara nuŋ duty le, a ko ate le be kantaroo ke kaŋ nuŋ baaraasoo bundaa baa to. A ko waatoo meŋ na a be kantaroo la nuŋ wo luŋo suutoo la, a ko a ɲaa ye police truck baa fulalu je, i ye moolu fandi i kono, i ye i dundi ate ɲiŋ PIU la kundaa baa to, Kanifing saatewo kono. A la saataroo kono a ko a naata a moyi ko i ye ɲiŋ moolu mennu muta, moolu mennu be wo truckoo kono, UDP supporter lelu mu i ti. A ye a yitandi jee ko a ko i ye ɲinnu bee jindi truckoo kono le, i ye i dundi PIU la hall baa kono, i ye toolu taa, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Anduŋ a ko meŋ be toolu safee kaŋ nuŋ, a ko paaraa doo le mu i ka a fo meŋ ko Samba Ba, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, ate duŋ fanaŋ na saataroo kono, a ko wo luŋo ɲiŋ na, luŋo meŋ na i ye ɲinnu arrest, a ko ɲinnu arrestoo koolaa, a ko ate ɲaa ye Yankuba Sonko je jee, meŋ mu nuŋ poliisoolu la IGP ti, a ko a ɲaa ye Yankuba Badjie fanaŋ je jee, meŋ mu NIA la Director General ti, a ko a ɲaa ye Deputy Crime Management Commissioner fanaŋ je jee, meŋ mu Sarr ti, aniŋ Superintendent Fa Keba, a ko a ye ɲinnu bee je nuŋ PIU la kundaa baa to jee, ko ate duŋ ye a yitandi ɲaameŋ na. Anduŋ a ko, ate niŋ a la junior maanoo doo la kacaa kono, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu paaraa le ti, bari wo be ate duuma la, a ko i ka a fo kewo ma ko Lamin Sedi, wo ko a ye ko moo luulu, mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ balannaalu ɲaatonkayaa, a ko wo ko a ye ne ko i ye wolu samba NIA la kundaa baa to le, Banjul saatewo kono. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko de, ɲiŋ niŋ kuma koteŋolu, i ko wolu le saatata ate ɲiŋ Solo Sandeng ɲolu la kiitiyo kono, meŋ be ke kaŋ High Court Banjul saatewo kono. Niŋ n bota to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo la, ŋa meŋ soto jee a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko wo duŋ be dendiŋ kuu le la ŋa meŋ faale n na kunta kibaarolu to, meŋ be dendiŋ toŋo la Amerika mansakundaa ye meŋ bondi Gambia mansakundaa dookuulaalu kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko visa toŋo Amerika ye wo le laa nuŋ Gambia mansakundaa dookuulaalu kaŋ seruŋ saŋo la. Bari kibaaroolu mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le muta Standard News bulu, wolu duŋ ye meŋ yitandi wo le mu ko Amerika mansakundaa ye wo visa toŋo buruka le, i ye a wulindi le ka a bondi Gambia mansakundaa dookuulaalu kaŋ. Amerika la State Department, i la minister bundaa meŋ be maariŋ i niŋ bantalankoolu teemoo la, wolu ko ate ɲiŋ toŋo wulindoo i ko wo bulata December karoo tili 12 la, meŋ mu ɲiŋ talaata tambilaa ti m be ɲiŋ saŋo meŋ kono. Kibaaroolu ye meŋ yitandi wo le mu ko i ko waati sotota nuŋ seruŋ saŋo la, Amerika mansakundaa ye Gambia mansakundaa toŋ ne, mansakundaa dookuulaalu ko i te visa dii la i la, niŋ a ye a tara Amerika lafita sartoolu meŋ na, Gambia maŋ soŋ i la. Wo sartoolu mu muŋ ne ti? Wo sartoolu mu meŋ ti wo le mu ko Amerika duŋ lafita le nuŋ puru Gambia se soŋ Gambia diŋolu la mennu ye a loŋ ko Amerika lafita ka i deport nuŋ. I ye a yitandi jee ko wolu siyaata nuŋ moo 2000 ti. I ye a yitandi jee ko Amerika ye a je le ko ɲinnu maŋ kayiti soto i la bankoo kaŋ waraŋ i ye kuu le ke meŋ niŋ i la luwaalu maŋ taa, i pareeta ka i murundi Gambia bankoo kaŋ, anduŋ Gambia mansakundaa President Jammeh la ɲaatonkayaa koto i maŋ soŋ na ka wo Gambia diŋolu taa Amerika lafita ka mennu deport. Biriŋ mansakundaa maŋ lafi ka wolu taa, Amerika fanaŋ ye toŋo laa Gambia kaŋ, Gambia mansakundaa dookuulaalu ko, i maŋ taa visa dii la i la, i maŋ taa visa dii la i baadiŋ sutuŋ na, anduŋ i maŋ taa visa fanaŋ dii la dookuu bundaa koteŋolu la mennu ye a loŋ ko i niŋ mansakundaa la kuwo sutiyaata ɲoo la baake. Wo toŋo dunta nuŋ seruŋ saŋo le la. Bari a ye a yitandi jee ko Amerika mansakundaa ko silaŋ i ye a toŋo bondi Gambia mansakundaa kaŋ ne, kabiriŋ tumoo meŋ na mansakundaa lafa ka soŋ puru ka taari ke Gambia diŋo doolu la mennu ye a loŋ ko Amerika mansakundaa lafa ka wolu murundi Gambia bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ kibaaroolu ye a yitandi jee ko, i ko Gambia maŋ ke banku foloo ti, Amerika be ɲiŋ ɲoŋ toŋ siifaa laa la mennu kaŋ. I ye a yitandi jee ko koomanto faŋo Amerika ye, i ko ɲiŋ ɲaalabaŋo la Amerika ye silandiri ke Sierra Leone la le, Guinea Conakry aniŋ Eritrea, ko i be itolu fanaŋ toŋ na le, i be i la banku ɲaatonkoolu, i la mansakundaa dookuulaalu fanaŋ bali la visa la, niŋ a tara i maŋ soŋ ka i diŋolu taa, i diŋolu mennu ye a loŋ ko Amerika pareeta ka i murundi, ka i deport, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. Ate ɲiŋ Standard newspaper ko, i ko itolu duŋ maŋ a loŋ, Gambia niŋ Amerika saratita meŋ na, meŋ ye a tinna fo Amerika mansakundaa ye ɲiŋ toŋo bondi, bari toŋo ɲiŋ meŋ koyita itolu ma, wo le mu ko, toŋo ɲiŋ meŋ ye a tinna fo a laata Gambia kaŋ, wo le mu ko President kotoo Jammeh la mansakundaa, a balanta le nuŋ puru ka moo 2000 niŋ feŋ taa, mennu ye a loŋ ko Amerika lafa ka wolu deport nuŋ Gambia bankoo kaŋ. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kiitibunto kibaaroolu la ŋa mennu soto jaŋ. N be n na kiitibunto kibaaroo foloo la niŋ meŋ na, wo le mu kiitii ti meŋ be ke kaŋ High Court Basse saatewo kono. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko Basse High Court, Justice Simeon Abbey la ɲaatonkayaa koto ɲiŋ teneŋ tambilaa December karoo tili 11 la, i ko wolu le duŋ ye i la kiitiyolu dati. Anduŋ i ko i ye kiitiyo foloo meŋ na kiitiyo la wo to, wo le mu kewo ti i ka a fo meŋ ko Ibrahima Jallow. Ɲiŋ Ibrahima Jallow duŋ de, i ye kaŋo meŋ laa ate la, wo le mu moo faa ti. I ko a ye moo le faa tawulaayaa niŋ tilimbaliyaa kaŋ. I ko April karoo tili 27 la Kuntawuru Wasu saatewo kono, Central River Region. I ko tawulaayaa niŋ tilimbaliyaa kaŋ, i ko ate ye moo le faa, i ka a fo meŋ ko Alhaji Bah, kabiriŋ tumoo meŋ na a ye wo baramaɲaa saŋara la a kuŋo to, wo naata ke wo la saayaa sababoo ti. I ko bankoo la moolu ye seede fulalu kumandi, i ye seede jaaroolu laa kiitii buŋo kono, bari i ye a yitandi jee ko i la kiitiyo duŋ, a maŋ naa wutu noo, i ko i la ɲiŋ kiitiyo duŋ, i ko ɲiŋ kiiti tambilaa, kiiti teelaa ɲiŋ ye tomboŋ ke December karoo tili 15 la, meŋ mu ɲiŋ juma naalaa ti, ko wo luŋ ne mu a be kiitiyo tee la, wo luŋ ne mu, i ko ate ɲiŋ Ibrahima Jallow be a loŋ na a la kuwo be laariŋ buloo meŋ to. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n si taa Banjul High Court, ŋa jiibee ke kiitii la, meŋ ye a loŋ ko Alhaji Kake niŋ Dudu Jabang be a kono. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲinnu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko, i ko Justice Odoma le ye itolu bula a ko i se seyi. Ate duŋ ye ɲinnu bula a ko i se seyi kabiriŋ tumoo meŋ na a ye burukari ke kiiti teyo la, ate ɲiŋ Banjul Magistrates Court ye meŋ laa ɲiŋ moo fuloolu kaŋo daa. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ moo fuloolu, itolu keta moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye i la kiitiyo ke nuŋ, waati sotota nuŋ koomanto, Banjul Magistrates Court, January karoo kono 2016. I ye kaŋo meŋ laa itolu la, wo le mu ko i ye dorokoolu le muta i bulu, i ka a fo dorokoo meŋ siifaa ko heroin. I ye a yitandi jee ko biriŋ i ye i samba, biriŋ i ye itolu la kiitiyo ke wo to, ate ɲiŋ Banjul Magistrates Court naata ɲinnu boyi bundaalu kaŋ, i ye i tuumi meŋ na, ko kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ na. I naata kaŋo dii ko i se soroŋ. Ate wo kiiti teeɲaa maŋ naa ɲinnu kuŋo muta, a maŋ i kontaani. Ɲiŋ moo fuloolu meŋ mu Alhaji Kake ti aniŋ ɲiŋ Dudu Jabang, i ye a kuwo samba High Court meŋ felentiŋ Banjul, puru wolu se kiitiyo ɲiŋ seyinkaŋ jiibee, kaatu itolu ko kiitiyo ɲiŋ duŋ de, a maŋ ke kuu i la miiroo to. I ye a yitandi jee ko ɲiŋ High Court naata kiitiyo tee wo le kuwo to, ka a yitandi jee ko bankoo la moolu duŋ maŋ seneyandiroo ke noo tuumiroolu la i ye mennu deŋ ɲinnu kaŋo daa. High Court fanaŋ duŋ ko, itolu, High Court kiititeelaa ɲiŋ ko, Banjul Magistrates Court ye kiitiyo tee ɲaameŋ, i ko feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i maŋ a ke kuu, i maŋ a laa siloo kaŋ. High Court kiititeelaa ɲiŋ, meŋ mu Justice Odoma ti, ate ko biriŋ ate ye jiibee ke kiitiyo ɲiŋ keeɲaa la, aniŋ kumakaŋolu la, mennu ye a loŋ ko bankoo la seedewolu ye saata kiiti buŋo kono, a ko a ye a je le ko i la kumakaŋolu maŋ ɲoo muta, i la kumoolu foota ɲoo koo le. Wo daliiloo kamma, a ko Banjul Magistrates Court ye ɲinnu boyi bundaa, ye ɲinnu boyi daliiloo meŋ kaŋ, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke daliili sahayaariŋ ti. Wo daliiloo kamma la, a ko wo kiiti teyo aniŋ busaroo meŋ ye a loŋ ko wo le laa ɲiŋ moolu kaŋ ko i se i laa bunjawo to, a ko a be wo buruka la le. Wo daliiloo kamma a be ɲinnu bula la puru i se seyi, kaatu bankoo la moolu maŋ seneyandiri ke noo tuumiroolu la, i ye mennu deŋ ɲinnu kaŋo daa. Niŋ n bota wo to, n baadiŋolu, n se jiibee ke kibaaroo doo fanaŋ na, ŋa meŋ soto jee, a keta kibaari ti meŋ ye a loŋ ko wo duŋ be dendiŋ kiitee le la, meŋ be ke kaŋ Basse High Court, Justice Simeon Abe la ɲaatonkayaa koto. I ko ɲiŋ teneŋ tambilaa, ate ɲiŋ Justice Simeon Abe, meŋ mu kiititelaa ti Basse High Court, i ko ate le ye dandaraa ke bankoo moolu la puru i se tuumiri kayitoo fintindi kiitii buŋo kono. Kiitiyo meŋ ye a loŋ ko Modou Secka be a kono, a tariyaata ɲaameŋ ne. A ko niŋ i maŋ wo ke janniŋ January karoo 2018, a ko a be kiitiyo ɲiŋ joloŋ na, a be ate ɲiŋ Modou Secka bula la. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko, i ko ɲiŋ Modou Secka, i ko bankoo la moolu hani bii, i maŋ tuumiri kayitoo ɲiŋ landi kiitii buŋo kono, a la ɲiŋ kiitiyo kono, meŋ mu bill of indictment. Kuwo ɲiŋ bee keta ɲaameŋ. I ye a yitandi jee ko biriŋ i ye kiloo ke nuŋ kiitiyo la puru a ye wo tu ɲiŋ tili tambilaŋ kono, i ko ate ɲiŋ Modou Secka la lawyer, i ka a fo meŋ ko Pa Harry Jammeh, ate duŋ ye sasiroo ke kiititelaa la puru a se ɲiŋ kiitiyo taa joloŋ a buruka ko kaatuŋ bankoo moolu maŋ ɲiŋ kiitiyo buuɲaa, i maŋ a kummaayandi, hani bii a ko a bi naa sutiyaa la kari fula ti, i maŋ tuumiri kayitoo ɲiŋ samba naŋ noo kiitii buŋo kono. A ye a yitandi jee ko i be ɲiŋ Modou Secka la waatoo jani kaŋ, anduŋ i be a bali kaŋ kuu jamaa fanaŋ na. Anduŋ ɲiŋ tembeŋ na a ko a be niitooroo kono, a maŋ a loŋ a la kuwo be laa la buloo meŋ to. Wo daliiloo kamma, a ko tiliŋo kaŋ, a ko a be sasiroo ke la ate ɲiŋ kiititelaa la puru a se ɲiŋ kiitiyo faŋo taa a bee buruka a joloŋ. Bari i ko biriŋ ate wo saata, i ko bankoo la lawyer meŋ be jee, wo ye a yitandi kiitii buŋo la ko itolu fanaŋ maŋ tara siiriŋ. A ko a maŋ mee le mu case file futata itolu fanaŋ ma Attorney General's Chambers, a ye a yitandi jee ko silaŋ i ye kayitoolu ɲiŋ sika le ka a dii i la lawyer keebaalu la puru wolu se i yaamari kiitiyo ɲiŋ sambaɲaa la, a ko i ka wo le batu. A ye a yitandi jee ko niŋ wo futata itolu ma, a ko a datita ɲaameŋ i be tuumiri kayitoolu samba la naŋ kiitii buŋo kono le. Kibaaroolu ye a yitandi jee ko ɲiŋ Modou Secka, i ko i ye kaŋo meŋ laa a la wo le mu ko, i ko a ye sunkutundiŋ ne laaɲooyaa meŋ maŋ sanji 18 sii. I ye a yitandi jee ko wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo duŋ mu bankoo luwaa sookoo le ti. I ko wo duŋ sotota T. Johnson le, Basse saatewo kono, Upper River Region, July karoo kono 2017. N baadiŋolu, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Falli Fadera. Alamaa tiloo too diyaa la. Alamaa m bee tanka la kataa niŋ kataatoolu la. Atolu lamoyilaalu mennu be n jiibee kaŋ Facebook Live, aniŋ atolu mennu be n moyi kaŋ radio to. Ŋa ali bee jayi, ŋa ali tentu ali la lamoyi kuu ɲimmaa kaŋ. Alamaa suutoo too diyaa la. Alamaa tiloo too diyaa la. Alamaa m bee tanka la kataa niŋ kataatoolu la. N namananta duŋ de, n se n kotoo maa jayi, ŋa a tentu Pa Modou Bojang, Gambiyankoolu kibaaroo. Ate le ɲiŋ tiisaatoo ke n ɲa naŋ meŋ be keriŋ, ka a fo wo le ɲaama tiisaatoo ɲiŋ. A baraka baake, Ala baraka.